mosentilistehtok ka mowewe o wata o mokonewa, tekitise pa se tlamantli. Kikowase se wakax, wan se pitzo, wan ta tijchiwa, aha, wan ta tijchiwas, titlamakas nopa pitzo. Wan nopa pitzo mitzmakas, tlateki mitzmakas? Tomin. Tomin. Aha, y se tlapalewilistli pa mocha, pa mofamilia, pa masewalme. Pa masewalme tlakitztoke pa nopa mocha. Kena? Kena. Nohkia kamanali inclusión financiera. Tlateki techtowas inclusión financiera? Technextilis katza nichiwas ka ni tomi katli nemaka. Inclusión financiera tlahtowa na tlateki nikowas ka ne tlamapalewilistli ka techmaka Prospera. Pues nikowas tla asi pa nookichpilme. Tlake tlakuase nookichpilme, tlake kipolowa pa nopa tlatlamachilistli. Se moamochtli, si amo kipia moipese, mouniforme, pues nopa xitlakowa. Ni inclusión financiera mitzpalewia yoyomitl, ropa, opeseli. Ajá. Ni tlamapalewilistli, ni inclusión financiera mitzpalewis tlake ta, tlake tichiwas ka ni moapoyo, tomoapoyo. Ajá. Seyok punto, inclusión laboral. Ta tijpia mowewe amo tekiti, pues ni Prospera tlapalewia. Inin punto, inclusión laboral, tlehtosneki kipalewise amowewe, amokone, ka amo tekiti, pa kampa kitlamelawa se oportunidad, no sé cómo se dice. Se tekitl. Se tekitl, tlamelawa se tekitl. Tla tijpixtok se mokone, amo weli, amo weli caminar. Se tekitl. Se tiene una discapacidad. Ah, se kipia, amo weli nehnemi, pues Pa nela wenchiwa nawal cimarrón. Ajá, es que tipracticaros. Se práctica nimantzi. Se práctica. Ankikalakiah, ajá, ka kaxteka tlahtoli wan ka nahuatlahtol. Ajá, exacto. Nikan kilwiah nahua cimarrón. Kena, ok, se práctica. Tlake titlehtose namantzi.